Yog nco qab tas kuv muab tso no. Lub kub. Txog txog, kuv me xoob kuv los. Khiav kuv. Sib faib, sib faib, sib faib. Tab thaum ntawd lawv no. Xoob kuv heev. Tsis li haus, tas tsis peb haus li cas. Leej pas theem. Sib faib, sib faib, faib, faib. Tus nkauj, koj hais nyob qhov lub tsev nyob twg na? Nyob tsis deb tsis ze ntawd no, ib pliag txog. Peb, nkauj tiag mas. Neeg dig muab kam tham, peb cov no twb kam tham. Muab los xauj heev mas, neeg tas tib tsis tau. Tos me mas seb ntev mas. Yog cas nkaus tsis nco qab peb li. Hais lus, hais, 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 kuv muam, kuv muam, koj hais, hais, kuv muam, koj tsis nco qab peb li na. Neb leej twg kuv tsis paub nej. Koj yog leej twg no na? Tus muam, koj tsis paub kuv na. Ob peb hmo ib kuv tuaj nrog koj nyob. Cov, tsis paub yus ne. Tsis yog. Kuv tsis paub nej ntshe nej vwm, cov neeg zoo nej yam zoo li cov neeg tsis tes na. Cas tus nkauj no twb tuaj tham tsis paub yus ne. Dag pob. Yus cas dag yeej hais tiag tiag ne. Tus muam, koj tsis paub na, kuv tus phooj ywg no na, muaj li muaj nyiaj xwb na. Tsheb los muaj, nyob hoom los muaj, xav tau dab tsi los nws yuav tau tas na. Muaj nyob hoom haus es koj hais koj nyob ze zog na. Qhia sob tuaj tom no koj thiaj li. Tus muam na, koj paub li kuv tus npawg no na, nyob hoom los muaj, ib kauj los muaj, lus kem los muaj, mus teb xwb cov nyob hoom mus teb xwb hos. Tus muam na, yog koj yuav tau tus npawg no na, mus ces nws yuav koj mus pw xwb hos, pw noj xwb hos. Tus muam, koj paub peb nyob zog Phu Qha na, tus no lawv tsuas tsam tus no muaj nyiaj xwb hos tus muam. Yog tias neb zoo tau zov tej neeg tias tus muaj nyob hoom tsav ces muaj nyob hoom caij tus no xwb hos. Ub, nej qhuas tias muaj nyiaj, sib faib luam yeeb haus xwb. Cov neeg muaj nyiaj na, tha ma das lawv rau khau tawv dub na, nej rau khau ruam thiab rau khau raj, zoo nkaus li rau nej pog thiab nej yawg lawv cov tuaj xwb. Tsis yog tus muam, peb rau khau tawv dub, rau khau tawv dub tau tu tas na ces peb muab cov no rau tuaj si xwb os. Ho tiag tom tsev mas rau tsis tas los. Pom khwm tej los loj li loj no na, rau peb xaws ua ke na yog. Yog tus npawg no nyiaj ntau, nyob hoom los ntau lub. Cov neeg zoo nej ces kav tsij khiav mus tsev xwb os. Cov neeg haus luam yeeb li nej ces ntshe xiam hlwb thiab mob siab mob ntsws ces kav tsij mus mos ob peb hnub kom tes ntog mas tuaj tham kuv. Mus tsev mas, ub, cov no ntshe mus mus xwb. Tsis mus tsev. Yog, yog saib peb tsav tsis kam tham peb ne, Kuv tsis yog kuv, xav plaub tib, yog xav kawg li na. Koj tuaj saw no na, yog saw nyiaj loj li loj na. Coj lub saw loj loj lawm xwb los tsis pom li cas ne. Hnub no ces mam mus yaum tus npawg tsev ne. Yaum tus npawg, peb no tham, coj tus npawg. Tus no tej kev fab fab ces yog. Ub, yog kawg nyom li. Koj tsis zoo saib. Peb lawv nkauj tham los no. Mus tim npawg tso tso. Tus no yog ua tsi os? Los tau npawg tso tso li. Ua no npawg tso tso ua tsi xwb na. Paub li, ntev kawg li. Tau mus he, npawg tso tso. Txog xyoo tshiab no lawv npus npus no npawg tso tso puas muaj nyiaj li peb pais npus ne. Yog, muaj koj tus qaib thiab peb paub kuv fawm na. Yog, lab dav ib kuv fawm ntag. Xib na lawv. Tom npawg tso tso sob. Tus dev twg ne? Npawg tso tso, npawg tso tso, nyob tsev. Paub tias no ntham nkauj los sab sab tsaug zog cas peb hu kuv ne. Hais tias tsev koj, tsev koj tseem pw los sawv. Sib tham txog npus peb yuav mus npus na. Mus npus tim maij coj koj nkaus pob noj fawm os. Sawv lig lawm, npawg tso tso na. Mus npus nkaus pob. Mus ces mus os. Tom nej qhia koj. Los tsev no, los tsev no peb mam mus. Los, sab dhau. Los sab tiag yog. Zaum no ces los txog thaum 2 moos, 2 moos tawm kiag los txog 3 moos. Tos nej kuv ntxuav muag rau peb mam tham. Tsam no koj tau ntxuav muag thiab. Twb tau ntxuav muag plaub hau ntxhov phoov ntawm qhov pw ces nej tuaj no. Li no. Ntxuav muag. Zoo li thiab. Nej tuaj los muaj tsi? Hais tias tej zaum peb mus tsis lub npus ntawm hab no, lawv mus coob heev kawg os. Peb mus pais, peb pais. Es nej puas muaj nyiaj leeb kuv? Peb tuaj koj leej twg? Nej puas tau pw kuv thiab hnov nej tias, sawv los peb mus npus no, mus npus tim maij no, mus nkaus mus pob, mus noj fawm haus kua fawm no. Tsis yog li, koj leej peb, peb tuaj koj leej peb os. Thiab peb a xais koj no. Yog ntawd ces kuv tsis muaj nyiaj thiab ces ua no, peb haus cawv na. Tab tom peb muaj cov cawv ntau, tab tom ob nkev peb nkev peb xa kom tas nrho ces thiaj tsis muaj kev nyuaj siab thiaj ua, yog ua kom yus ua npi maij ces peb thiaj xa loos lawm no. Hmoob hais tias yog tsov, Nplog tias tas xwm no, ces peb xa cov no, ntshe yuav muaj teem rau plaws. Ua no, muaj tsi ces peb haus, zaum no ces noj mov rau mam sib tham. Ces nej paub ntawd, too khob peb haus mas haus tsis pub dim ib tug na. Haus. Qab tiag. No tias noj fawm, noj fawm noj cas na. Cov no ces kuv tsis hlab li, cov no ces xab maim no tsis qhia rau nej paub ces tsis hlab li, hlab tsis qab li noj no. Koj, noj lam lab no, tab tom noj na. Noj no, xab maim tsheb koj hais tiag, no ib teg no kom qab os. Tsis noj zog. No ces cov no ces Hmoob hu tias nyas xas las no. Noj mov ntxuag cov nyas xas las no, kuv ib leeg ces kuv tsis ua tawv li. Ua ntau no. Yog nyiam noj no thiab los ib na. Noj mov, noj mov. No hu tias zaub fob no. Kav tsij noj mov kom tau na. Kuv tau kuv tsis noj mov kuv noj. Noj kiag tau. No mas ib qho tias noj thub dej. Cov no tsis tau, cov no tsis tau ces ua mov noj xwb. Kuv tsis tshua muaj kaus hniav. Tab sis tsis tau, ua kaus hniav no noj. Noj mov tau, tau thiab, tau thiab, tau thiab. Ua cas ua tuaj no lawm? Ntsis ua koj tsawg dhau lawm. Tsis tau haus. Koj cov tau haus na. Yog. Yog tau xwb tsis poob siab li. Ib puas tsis ntshai, tsis tau hais koj. Ib yam nkaus. Koj mus noj. Nej cov nej muaj twg npaj ris tuaj? Tsis npaj ris tuaj ces ua no. Peb haus no ces haus peb mam li, yog tias leej twg ho txawj ua lag luam dab tsi, peb sib tham mus ua lag luam, leej twg ho muaj kev siab tsi los qhia rau kuv ib si. Tau tas kuv yeej pab tau nej. Kuv tswv yim sim nyiaj tiag mus kuv pab tau nej. Tsuav koj pab tau na, npaj zog thiab tswv yim thiab. Tej ntawd koj pab tau ces zoo. Ces haus, hais txog luam yeeb mas tej thaum kuv muaj nyiaj kuv yeej haus, nej haus peb haus na, tab sis no tej thaum kuv muaj nyiaj nej peb mus haus npias, tej thaum muaj nyiaj peb tsis haus ntawv no, haus koj xawm. Tab sis mas nej xav tias peb ua tsis peb muaj nyiaj. Koj, tsis tom lawm, kuv nyiaj. Kuv xav tau lub tswv yim qhia li ntawd na. Ua no seb kuv hais, nej tus kuv ua phooj ywg koom siab. Khwv nyiaj nyob tshaj plaws no yim no. No mas nyiag qaib nyiag qos nyiag npua tuaj muag. Ntes, ntes tsis tau tes xwb. Ua tsis ntshai ho tawv tau nws yam. Peb pom ua ntawd a. Coj peb mus ua xwb. Ua ntawd thiaj muaj nyiaj os. Los hais los tias. Yog. Ua na, ua na, thab ntag yog. Zaum na, yog nej xav ib puas thiab ces ntshe. Koj rub los koj ua na. Kav xwm ho koj tsis pom kav xwm. No laub toob Vias Cas no. Lawv tias ua puas nram Vias Cas tuaj no. Tsis tau tau rov qab haus kom meej kiag qhov no, tsis zoo siab tuaj peb haus. Tau lawm. Yog koj qhov na. Li koj ntawd. Mas txhob no na, txhob lawv npog rau tsev lawm. Txhob ti no, nej ua tsis ne, tsis tau li ho tuaj kuv tsev os. Tuaj txog no tshav ua npaum daj ne. Koj ua kuv kuv. Ua qhov no tsis muaj qab hau koj. Ua tsis los ua tau. Niag qaib los lawm txhob ntim laib na. Tsis tuaj, tsis muaj ris ntag. Tsis tau ntshai ntag. Tab tsis tuaj. Ces thaj ces peb haus kiag ces xa haus zoj nyeem nrag nyeem mus.